kaunti ya Nyamira Jerusha mumanyi izikolera nyarako bagakora omoyega bwoko bwatoka anene chicheki guchia asebyombe una enchira eye moyo ko basira nako egenderia se obugimo bwa bwakalitiko koko na chinga kiecho Jerusha nigabaga kweneke una na chiko gendera wekirania chira saba menyibe kaunti ya Nyamira korengana na betega ko bariera asebo igabeire gagoteba una na chiko gendera gusira amangana ye chigosori egati ya yande amange na goteba una bamenyibe kaunti ya Nyamira nigo babere bawetera chinga chingongu asekeria tebire una ayonsi nta chiko ikiraniwa inse yoburai bwaye ryo korra magendera bere kana imeye kaunti yo ya Nyamira Jerusha boigo nigo aria iranga obwasi okumbochiko babokorokana asike gancha kelia gianga una gutomanya moriki tokoro ase kaunti ya Nyamira Polycarp Okara gago kwana imeye chinseme chiga chanyagancha ejo chigotoke me ya ewadi ye igaya gachuba ebunge ye igaya bagitutu bwa masaba Jerusha nigagendere ko bagakurira nga wikachi kunyara kabagakora imirimo yawe bwikirano eyo emutungetie chinga kichigara bisa sekeruge keiga ekeruge kiane kira affirmative seat affirmative bono ntuto bakore binte bike lakini bigo ikera abantu byabakuru baranze tingoenda gukora para ebintu ngokora ebire bikoro ku soft copy. There is no school that I like sanitary towel lero igena atake community emanye that I have already done naenda already no chire se school yaito ti sanitary towel yeti kero mwana ugotoke school we ojo ikire ama tukalia akoe gwa gutubeka sanitary towel gotumekare ti sanitary towels for the rest of this year no mwakone na ndo chitole techinde igera ini yana tingati ukwana boigo chinga kiecho nga kyabwatokera chitimibere cy'umupira kurwa sorogongoro iga emepira na boigo nebyombe bibere kiri kyanyagancha na boigo kiri kyachapa kazi Jerusha nigalire ngana kunyara kabuga gusire byombe igenda segetera basaye kwebwatanyamo ne chigosori na boigo namenye kora sinseme chiga kweri kebyombe ebyo aratugusira bunenjere yemo yo kwegendereria ebintu binengora nebinyoro bye inongo support chitent weta I have tried ase binyore na atamire korwa kenyoro kerintara kamuranja iga rotinda getinzike kenyoro no enekam I want to make sure that every kenyoro yanyorire tent from my office nitaka to make sure abasae are committed and kire ngaki niko babwate mirimo bagokora niba bakobera nkagaria ekobera recruitment tubwate genderete sana abana bagendete kulikwa bagende kwa gutinya sore baonie bagende kunywa marwa basali gupi elinde binyoro byito bitandike so abana bane bali bakorwa basaye I want you mobe abantu bale mirimo kiretageka muri occupied kwando ande over sibese chikoro ku 141,000 to Nyaganta widows and widowers women group agureli ngambi yamono hamenye kurasi nseme chigani go bamwakire ngambi yamona asemere makolire egento batebire baratkunyara ko bakumuganya asentunde yendeye chikura kumusuke go chimotwe uchasekeruge kanene na nene go tenere county una bakwerera aisaine na yoko ngana yokwana wanzi bya gokwana kwana tekingo ngochos hadena angete nyecheze ono baganda sema otantanete umweshimiwa governor to come igakate ababoronge nga intwe kenyoro kyanyaganche ngimanenka yawo enka yabangina nabagaka bararire nabale moyo twakoretire inde togosugumo bantu mbacha gotareba na so batantiri zaba no to mwajete mono Eliogole Nyamira ningo Eliogole Nyamira ningo ningana bwego Jerusha gendere ko bahaga kulyeira nga wikachi kunyara ko bahaga kuyekirania na bwego wika aigwere ebirero byabamenye kurasi nseme chigano kubulia kwabo jemuna mama count no onde kuba wakilishanda onde ebao watakira watentie ebao Mochi, ekiaranze na temerama, na itana nyora kiro monto gache njetie ebao mo konte bya mangana. Mwante biringa enda kulgiyo bugaban.
Bono nzining'ange. Ginko ripoteri getasini kia wanchete kia Ndizi TV kurasi nsemechiga chanyagancha imeye wadi gaya gachuba ebunge yabugetutu bamasaba meye kaunti ya Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp Okara